Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-6 untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Thaha, yang insyaallah petang hari ini kita akan membaca ayat yang ke-42 sehingga ayat yang ke-48. Dan seperti biasa, nota yang menjadi panduan kita dalam majlis ilmu ini adalah nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, dan ia adalah terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam majlis ilmu ini tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, berkaitan dengan ayat-ayat yang tengah kita bahas. Jika ada soalan yang lain, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh menunggu di akhir pertemuan nanti. Soalan boleh ditulis melalui chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan pun boleh buka mikrofon dan terus tanyakan soalan jika soalan itu berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Dan kita akan mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, dan tema utama dari surah ini adalah menyabarkan dakwah dengan penuh kesabaran, di mana Allah Subhanahu wa taala perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perintahkan orang-orang yang beriman untuk menyebarkan dakwah, untuk menyebarkan seruan agar manusia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Allah, mengikuti petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dakwah adalah satu perjuangan yang memerlukan kesabaran, maka Allah Subhanahu wa taala mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan dakwah dengan penuh kesabaran. Di antaranya adalah dengan melalui kisah-kisah Nabi yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam Al-Qur'an, yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ia menjadi panduan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mereka berdakwah ke jalan Allah. Dan surah Thaha kita bahagi isi kandungannya kepada 3 isi kandungan utama. Ayat 1 hingga ayat yang 8 berbicara tentang Al-Quran sebagai peringatan yang Allah turunkan. Dan yang kedua adalah pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa, mula dari ayat yang ke-9 sehingga ayat 98. Dan pada bahagian akhir surah Thaha ini, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam Al-Quran. Tentunya pada isi kandungan yang kedua, pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa, tentu bukan sahaja pengajaran-pengajaran dakwah yang terkandung di dalam kisah Nabi Musa di dalam surah Al-Kahfi ini. Banyak pengajaran-pengajaran berkaitan dengan keimanan, banyak pengajaran-pengajaran berkaitan dengan ibadah kepada Allah, banyak
pengajaran-pengajaran yang berkaitan dengan akhlak, tapi tentunya inti utama dari apa yang kita pelajari di sini adalah pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa, dan itu juga di antara perkara besar yang nanti kita akan jumpai pada ayat-ayat yang kita akan baca di majelis ilmu kita di petang hari ini. Di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, ayat yang insya Allah kita akan pelajari adalah mula dari ayat yang ke-42 sehingga ayat yang ke-48. Mula dari firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dzikri. Pada ayat yang pertama ini, pada ayat 42, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Idhab anta wa akhuka bi ayati. Idhab, pergilah. Anta, kamu, wahai Nabi Musa. Wa akhuka, dan juga saudara kamu, yaitu Harun. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Musa, dan Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan saudaranya Harun untuk pergi berdakwah. Maka Nabi Musa bersama dengan saudaranya berjuang bersama untuk menegakkan dakwah ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk membuktikan kebenaran bahwa Musa dan Harun adalah nabi dan rasul yang dipilih oleh Allah, yang dilantik oleh Allah, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Musa untuk menzahirkan mukjizat di hadapan Firaun, untuk menzahirkan mukjizat di hadapan Firaun dan di hadapan penduduk Mesir pada ketika itu. Pada ayat yang tengah kita baca ini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan ayati, yang pada terjemahan permulaan kita terjemahkan ia dengan maksud ayatku. Dan perkataan ayat di dalam Al-Quran, perkataan ayat ataupun ayat di dalam Al-Quran terkadang digunakan untuk maksud ayat dari kitab yang Allah turunkan. Jika ia adalah kitab yang Allah turunkan kepada Nabi Musa, maka bermaksud ayat-ayat Taurat. Terkadang perkataan ayat di dalam Al-Quran digunakan untuk maksud mukjizat, bukti kebenaran yang dibawa oleh seorang Rasul. Dan itu makna yang terkandung di dalam perkataan ayat di ayat yang tengah kita pelajari ini. Kenapa perkataan ayat ataupun perkataan ayati yang bermaksud ayat-ayatku di sini kita tafsirkan dengan maksud tanda-tanda bukti, mukjizat, bukti kebenaran Musa dan Harun adalah utusan Allah. Ini kerana pada ketika ini, pada ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi Musa untuk berdakwah kepada Firaun, Allah belum lagi menurunkan kepada Nabi Musa apa-apa kitab. Kitab Taurat belum lagi diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa. Maka perkataan ayat di dalam ayat ini bermaksud tanda-tanda, bukti-bukti, mukjizat-mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Musa, yang Nabi Musa perlihatkan kepada Firaun dan penduduk Mesir pada ketika itu. Itu makna yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ketika beliau memberikan perincian kepada kita makna yang terkandung di dalam ayat ini. Ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idhab anta wa akhuka bi ayati." Pergilah kamu dan saudaramu yaitu Harun membawa ayat-ayatku ini. Imam Ibnu Katsir berkata, maksud dari ayat-ayatku di dalam ayat ini adalah membawa hujjah-hujjah, bukti-bukti dan mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Musa perlihatkan kepada Firaun, apa yang Musa perlihatkan kepada orang-orang Mesir pada ketika itu adalah tanda, adalah bukti bahwa Nabi Musa adalah benar nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana mereka berdua, Musa dan Harun, telah pun menzahirkan kepada Firaun dan kepada umat manusia pada ketika itu bahwa mereka mendatangkan, menunjukkan sesuatu yang mustahil dilakukan oleh manusia. Ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa untuk berdakwah. Sehingga apa yang telah kita pelajari dalam beberapa majelis ilmu sebelum ini ditegaskan di dalam ayat ini bahwa Allah Subhanahu wa taala melantik Nabi Musa untuk menjadi rasul
pada masa yang Allah Subhanahu wa taala melantik Nabi Musa untuk menjadi nabi. Artinya tidak memberikan tempoh masa yang panjang antara pelantikan Nabi Musa menjadi seorang nabi dan perintah Allah kepada Nabi Musa untuk segera menyebarkan seruan dakwah. Berbeza tentunya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 5 ayat yang pertama dari surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq yang menunjukkan bukti bahwa secara rasmi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun mendapatkan wahyu Al-Qur'an yang menunjukkan secara rasmi dia telah pun dilantik menjadi seorang nabi. Tapi perintah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa masa selepas itu, beberapa hari selepas itu. Ada yang mengatakan 40 hari, ada yang mengatakan kurang, ada yang mengatakan lebih. Maknanya bukan dalam satu tempoh masa yang sama, berbeza dengan Nabi Musa yang pertama kali mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala terus menurunkan kepada Nabi Musa perintah untuk berdakwah. Kemudian masih dalam ayat yang ke-42, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taniya fi dzikri." Yang kita terjemahkan dengan maksud, dan janganlah kamu berdua lalai dari mengingatiku. Perkataan taniya, huruf alif selepas perkataan taniya, huruf alif di akhir perkataan taniya, itu menunjukkan Allah Subhanahu wa taala menurunkan perintah ini kepada 2 orang, kamu berdua, Musa dan Harun. Dan perkataan ini boleh bermaksud lambat, perkataan ini boleh bermaksud lemah. Maka perkataan la taniya, jangan kamu berdua lambat. Atau la taniya, jangan kamu berdua lemah. Seperti yang diperincikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Imam Ibnu Katsir menyampaikan satu riwayat dari Ali bin Abi Thalha yang beliau meriwayatkan tafsir ayat ini dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abbas, bahwa maksud dari firman Allah Subhanahu wa taala wala taniya adalah jangan kamu berdua lambat. Dan Mujahid meriwayatkan makna yang lain juga dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa maksud dari la taniya adalah jangan kamu berdua lemah. La taniya, jangan lambat. La taniya, jangan lemah. Atau kita gabungkan kedua makna ini dan kita terjemahkan dengan maksud jangan kamu berdua lalai dari mengingatku, dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada satu soalan di sini. Soalan adakah Harun juga nabi dan rasul seperti Musa? Ya, Harun adalah nabi dan rasul seperti Musa. Maksud seperti kedua-duanya dilantik oleh Allah, dipilih oleh Allah untuk mendapatkan wahyu dan untuk berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kedua-duanya mendapatkan wahyu dan kedua-duanya dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Musa adalah nabi dan rasul, Harun adalah nabi dan rasul. Perbezaan antara keduanya adalah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Musa kitab yang menjadi pegangan untuk Nabi Musa dan Banu Israel, dan Allah perintahkan Nabi Harun untuk membantu perjuangan Nabi Musa dalam berdakwah. Nabi Harun adalah abang kepada Nabi Musa. Harun adalah abang kepada Nabi Musa. Tapi kenapa dalam susunan nabi-nabi yang kita hafal selalunya kita jumpai nama Musa sebelum Harun? Bukankah Harun adalah abang kepada Nabi Musa? Jika dia abang, sepatutnya nama dia disebutkan terlebih dahulu. Ada beberapa sebab yang Nabi Musa disebutkan lebih awal dibandingkan dengan Nabi Harun. Yang pertama adalah pelantikan Nabi Musa untuk menjadi Nabi dan Rasul adalah lebih dahulu dibandingkan dengan pelantikan Nabi Harun. Itu yang pertama. Yang kedua, Musa masuk dalam golongan nabi-nabi ulul azmi, rasul ulul azmi. Apa maksud
Rasul ulul azmi, maksudnya adalah Rasul-Rasul yang Allah uji mereka dengan ujian-ujian yang berat, dan mereka sabar dalam menjalani ujian itu. Ini diantara sebab dan alasan kenapa Nabi Musa disebutkan sebelum Harun. Yang pertama, karena lebih dulu mendapatkan wahyu, lebih dulu dilantik menjadi Nabi dan Rasul. Dan yang kedua, karena Nabi Musa dalam kumpulan para Nabi dihimpunkan kepada golongan Nabi-Nabi yang diberikan keistimewaan khusus, yaitu Nabi-Nabi yang digelar dalam Al-Quran sebagai ulul azmi minar rusul, Rasul-Rasul dari kalangan ulul azmi. Maka itu jawaban dari soalan. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir berasaskan kepada dua riwayat dari sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas, bahwa maksud dari la tania, jangan kamu lambat, la tania, jangan kamu berdua lemah. Imam Ibnu Katsir membuat kesimpulan makna, maksudnya adalah mereka berdua diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar sentiasa berzikir kepada Allah, agar sentiasa mengingat Allah, walaupun mereka berdua tengah berhadapan dengan Fir'aun, supaya zikir kepada Allah Subhanahu wa taala membantu mereka untuk menghadapi Fir'aun. Ketika mereka tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala sentiasa bersama dengan mereka, ketika mereka sadar bahwa Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan naungan dan pertolongan kepada orang-orang yang mengingatinya, maka zikir kepada Allah membantu mereka berdua menghadapi Fir'aun dan menjadi kekuatan bagi keduanya, serta menjadi pengaruh yang dapat mengalahkan Fir'aun, yang dapat mematahkan Fir'aun, dan itu yang terjadi pada Nabi Musa dan Harun. Dalam ayat ini juga ada pengajaran untuk diri kita semua. Ketika Allah berfirman kepada Nabi Musa, "Wala taniya fi zikri", jangan lalai dalam zikir kepadaku, atau jangan lambat dalam zikir kepadaku, atau jangan lemah ketika engkau zikir kepadaku. Ia mengajarkan kepada kita bahwa jika Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk melakukan sesuatu, maka sudah sepatutnya kita orang yang beriman segera menyambut apa yang diperintahkan oleh Allah, segera menyambut perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh misalnya, meskipun solat fardu 5 waktu ada tempoh masa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Terkadang waktu sebahagian solat, masa sebahagian solat adalah masa yang panjang. Waktu untuk kita melaksanakan solat zuhur misalnya adalah waktu yang panjang, mula dari azan zuhur sehingga nanti menjelang masuk waktu asar. Tempoh masa yang cukup panjang. Antara asar dengan maghrib, antara isya dengan subuh adalah tempoh masa yang panjang. Tapi ketika kita mendengar firman Allah di sini, wala taniya fi zikri, janganlah kamu lalai, janganlah kamu lambat, janganlah kamu lemah dalam menyambut seruan Allah Subhanahu wa taala, maka ia mengajarkan kepada kita untuk mengamalkan apa yang Allah firmankan di dalam ayat yang lain, fastabiqul khairat, bersegeralah, berlumba-lumbalah kamu semua untuk melakukan amal kebaikan. Ayat yang ke-43, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idhaba ila fir'auna innahu tagha." Perkataan idhab bermaksud pergilah. Ketika ditambahkan alif di akhir perkataan, maka ia bermaksud kamu berdua. Idhaba, pergilah kamu berdua. Jika berbicara kepada satu orang sahaja, maka perkataan yang akan digunakan adalah idhab. Jika ada dua orang, maka yang akan disebutkan adalah idhaba, seperti yang ada di dalam ayat ini. Pada ayat yang pertama, idhab, kerana Allah Subhanahu wa taala hanya tengah berbicara kepada Nabi Musa. Tetapi pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa dan Harun, idhaba, pergilah kamu berdua, ila fir'auna, kepada Fir'aun, innahu tagha, sesungguhnya dia telah melampaui batas.
Allah Subhanahu wa taala perintahkan di dalam ayat ini kepada Nabi Musa, kepada Nabi Harun untuk mereka pergi berjumpa dengan Firaun, untuk mereka pergi berdakwah kepada Firaun. Dan Allah sifatkan Firaun di dalam ayat ini dengan mengatakan innahu tagha, sesungguhnya dia telah melampaui batas. Apa batasan yang telah dilampaui oleh Firaun? Firaun bukan sahaja menyekutukan Allah, tetapi lebih dari itu. Dia menganggap bahwa dirinya adalah satu-satunya Tuhan yang patut disembah oleh manusia. Maka ia adalah perbuatan yang melampaui batas. Dosa yang paling besar adalah dosa menyekutukan Allah. Dan dosa Fir'aun menyekutukan Allah lebih besar lagi kerana dia menganggap dirinya adalah Tuhan. Sehingga Allah Subhanahu wa taala sifatkan dosa itu sebagai innahu tagha, sesungguhnya dia telah melampaui batas. Selain itu banyak dosa-dosa lain yang telah dilakukan oleh Firaun. Jika dosa yang paling besar, dosa yang lebih besar dibandingkan dosa yang paling besar pun telah terjadi pada diri Firaun, telah dilakukan oleh Firaun, maka tidak terbayang dengan dosa-dosa lain yang lebih kecil dari itu. Imam Ibnu Katsir mengatakan, yaitu Firaun membangkang, bermaharajalela, angkuh terhadap Allah dan derhaka kepadanya. Segala bentuk kesombongan, kezaliman telah pun dilakukan oleh Firaun kepada rakyatnya, kepada Nabi Musa, kepada Nabi Harun dan kepada Banu Israel. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-44, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Faqula, maka bicaralah kepadanya, kamu berdua, maka kamu berdua, wahai Musa dan Harun, berbicaralah kepadanya qawlan layyina, dengan kata-kata yang lemah lembut. Allah perintahkan Musa dan Harun untuk bertutur kata kepada Fir'aun dengan kata-kata yang lemah lembut. Bukankah Fir'aun adalah orang musyrik? Bukankah Fir'aun mengaku diri Tuhan? Kenapa pula kita perlu berlemah lembut dengan orang yang memusuhi agama, orang yang memusuhi Allah, orang yang derhaka kepada Rasul, orang yang mengaku diri sebagai Tuhan, orang yang menyeru umat manusia untuk menyembah dirinya? Kenapa pula kita perlu bertutur kata dengan kata-kata yang baik kepada Fir'aun? Di sini ada pengajaran besar yang ingin dikongsikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir kepada kita. Kenapa Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi Musa dan Harun untuk bertutur kata dengan lemah lembut kepada Fir'aun? Allah Subhanahu wa taala firmankan di sini, la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Semoga ataupun mudah-mudahan dia ingat hakikat dirinya. Dia ingat bagaimana generasi umat sebelum Fir'aun dulu adalah orang-orang yang beriman. Perlu kita ketahui, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beberapa dinasti sebelum Fir'aun yang menguasai Mesir pernah dikuasai oleh golongan orang-orang yang beriman. Jika Fir'aun mengkaji sejarah kehidupan atuk moyang dia mungkin, jika Fir'aun mengkaji riwayat kerajaan Mesir terdahulu, maka dia akan mendapatkan bahawa dulu Mesir satu ketika dikuasai oleh orang yang beriman, di mana Nabi Yusuf pada ketika itu menjadi salah seorang tokoh pemimpin di Mesir pada ketika itu. Sehingga keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala bukan perkara yang asing bagi masyarakat Mesir. Musa bukan memperkenalkan sesuatu yang tak dikenal oleh masyarakat Mesir, tapi Musa mahu mengembalikan keadaan masyarakat Mesir kepada keadaan yang dulu Allah Subhanahu wa taala utuskan Nabi Yusuf untuk menyebarkan seruan dakwah di dalam masyarakat Mesir. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, katakanlah kepada Fir'aun kata-kata yang lemah lembut. Mudah-mudahan semoga dia boleh ingat akan sejarah terdahulu.
dia boleh ingat tentang hakikat diri dia sendiri, au yakhsha, atau boleh jadi dia takut jika mendengar perkataan nasihat yang baik. Berkaitan dengan ayat ini, Al-Imam Ibn Katsir berkata, berkaitan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, faqula lahu, maka berbicaralah kepadanya, kepada Firaun, qaulan layyina, dengan kata-kata yang lemah lembut, la'allahu, mudah-mudahan dia yatadzakkaru aw yakhsha, ingat atau takut. Al-Imam Ibn Katsir berkata, ayat ini mengandungi pengajaran yang penting, yaitu meskipun Firaun seorang yang sangat derhaka dan sangat sombong, derhaka bukan saja melakukan syirik kepada Allah, bahkan dia mengaku diri dia satu-satunya Tuhan yang layak untuk disembah oleh umat manusia ketika itu. Sedangkan Musa adalah makhluk pilihan Allah ketika itu, seorang nabi, seorang rasul. Tapi Musa tetap diperintahkan untuk menyampaikan risalahnya kepada Firaun dengan menggunakan bahasa dan tutur kata yang lemah, lembut dan sopan. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika orang-orang yang menyeru kepada agama Islam, jika orang-orang yang menyeru kepada Al-Quran, jika orang-orang yang menyeru kepada hadis Nabi SAW, jika orang-orang yang menyeru kepada agama ini, jika orang-orang yang menyeru kepada petunjuk Rasulullah SAW, mengamalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Musa, dan sudah tentunya apa yang Allah perintahkan kepada Nabi Musa ini pun menjadi satu i'tibar, pengajaran dan amalan bagi Rasulullah SAW. Bayangkan jika kita semua yang menyeru ke jalan Allah mengamalkan perkara ini. Meskipun berbicara kepada orang yang kita kira telah melakukan kesalahan yang besar, tetapi tetap berbicara dengan adab dan tutur kata yang lemah lembut, la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Sehingga sangat disayangkan ketika kita jumpai sebahagian dari kita menyeru kepada kebaikan kepada orang lain dengan menggunakan kata-kata yang kesat, menggunakan kata-kata yang tak lembut, menggunakan kata-kata yang kasar, mensifatkan sesama saudaranya yang beriman dengan sifat-sifat yang tidak layak untuk kita berikan kepada orang-orang yang beriman. Jika kita pun anggap bahwa saudara kita itu telah ada kesilapan, sama ada pada ibadahnya ataupun pada akidahnya, jika pun ada kesilapan, maka kita semua tahu bahwa kesilapan yang ada pada saudara itu, pada saudara kita itu, tidak akan sama dengan kesilapan yang terjadi pada Firaun. Jika kesilapan yang ada pada Firaun, syirik yang paling besar, bukan sahaja syirik yang paling besar, justru mengaku diri sebagai Tuhan selain Allah, Allah tetap perintahkan Nabi Musa untuk berkata-kata kepadanya, untuk berbicara kepadanya dengan perkataan yang penuh dengan kelembutan. Maka sudah lebih patut lagi untuk kita berbicara kepada saudara kita, sesama orang yang beriman, dengan kata-kata yang lebih lemah lembut, dengan kata-kata yang lebih sopan, kerana tujuan kita bukan untuk memberikan hukuman kepada mereka. Tujuan kita agar semua yatadzakkaru aw yakhsha, semua boleh ingat kepada Allah, semua boleh ingat akan kesilapan yang ada pada diri dan takut akan hukuman Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Ini satu pengajaran yang sangat penting dalam berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan kita sebutkan tadi bahwa surah Toha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah. Maknanya ini adalah didikan dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memiliki akhlak berdakwah sama seperti akhlak yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada Nabi Musa. Dan berdakwah dengan kelembutan ini, Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat yang lain, dalam surah An-Nahl ayat 125, Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan.
Serulah ke jalan Tuhanmu, wahai Muhammad, dengan hikmat kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik. Dan berbahaslah dengan mereka. Dan berdebatlah dengan mereka, dengan orang yang engkau serukan itu, dengan cara yang lebih baik, atau dengan cara yang paling baik. Apa maksud wajadilhum billati hiya ahsan? Yang kita terjemahkan di sini dengan maksud dan berbahaslah dengan mereka yang engkau serukan itu dengan cara yang lebih baik. Maksudnya adalah jika kita ada cara yang baik untuk kita berdakwah, maka Allah perintahkan kita untuk berdakwah dengan cara yang lebih baik. Baik sahaja tidak cukup. Allah Subhanahu wa taala suruh billati hiya ahsan, dengan yang lebih baik. Baik saja dalam berdakwah bukan sesuatu yang cukup. Allah Subhanahu wa taala perintahkan, cari lagi cara yang lebih baik. Gunakan lagi cara yang lebih baik. Gunakan lagi kata-kata yang lemah lembut jika engkau diperintahkan untuk berdakwah kepada Fir'aun dengan lembah lembut, maka kita berdakwah kepada jiran kita yang dah mesti bukan Fir'aun, yang dah mesti tidak akan melakukan dosa seperti dosa yang telah dilakukan oleh Fir'aun. Apapun dosa besar yang dia pernah lakukan, kita tahu dosa besar yang dia lakukan tidak sebanding dengan dosa besar yang telah dilakukan oleh Fir'aun. Jika itu perintah Allah kepada Nabi Musa, maka sudah tentu perintah Allah kepada kita untuk bertutur kata dengan lemah lembut adalah lebih tegas lagi, lebih kuat lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala kemudian berfirman, qala, mereka berdua berkata, Rabbana, Tuhan kami, wahai Tuhan kami, innana, sesungguhnya kami, nakhafu, kami takut, an yafruta alaina, kami berdua takut, kami kedua khawatir, dia, itu Fir'aun, akan bersegera melakukan perbuatan yang buruk kepada kami, menyiksa kami, au ayatgha, atau melakukan perbuatan yang melampaui batas. Nabi Musa dan Nabi Harun adalah manusia. Mereka beriman kepada Allah. Mereka percaya kepada Allah. Meskipun mereka beriman kepada Allah, meskipun mereka percaya kepada Allah, mereka manusia tahu bahwa mereka akan berhadapan dengan orang yang zalim. Mereka akan berhadapan dengan orang yang sangat sombong. Maka di dalam hati Nabi Musa, di dalam hati Nabi Harun, ada kekhawatiran, ada takut Fir'aun akan melakukan tindakan yang buruk ketika mereka baru mahu memulakan dakwah. Sehingga boleh jadi Nabi Musa menginginkan agar kita mulakan dakwah dengan perlahan-lahan terlebih dahulu, senyap-senyap dulu, kumpulkan orang dulu, baru kemudian kita berbicara kepada Fir'aun. Tidak, tapi Allah Subhanahu wa taala terus perintahkan Nabi Musa untuk pergi ke tempat Fir'aun dan menghadapi Fir'aun, agar kita tengok apa yang dikatakan oleh Imam Ibn Katsir. Imam Ibn Katsir mengatakan Allah menceritakan tentang Musa dan Harun bahwa mereka berdua mengadu kepada Allah dan memohon perlindungan kepadanya, dengan keduanya mengatakan, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami takut bahwa dia akan segera menyiksa kami atau melakukan perbuatan yang melampaui batas. Mereka takut, mereka khawatir, mereka bimbang. Apabila Fir'aun melihat mereka berdua, dia akan segera menyiksa mereka atau menangkap mereka dan menjatuhkan hukuman kepada mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan ketenangan kepada Nabi Musa dan Harun dengan firman-Nya. Qal, Allah berkata, Allah berfirman, la takhafa, janganlah kamu berdua khawatir, jangan kamu berdua bimbang, janganlah kamu berdua takut. Innani, sesungguhnya aku, ma'akuma, bersama dengan kamu berdua. Asma'u wa ara, aku mendengar dan aku melihat.
Allah Subhanahu wa taala sentiasa bersama dengan orang-orang yang ingat kepada Allah. Dalam satu hadis qudsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misalnya pernah mengatakan kepada kita yang Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa bersama dengan orang-orang yang berzikir kepadanya. Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang bertakwa, Allah Subhanahu wa taala bersama dengan orang-orang yang beriman, dan Allah Subhanahu wa taala bersama dengan orang-orang yang lidahnya sentiasa basah menyebut nama Allah, mengagungkan Allah, memuliakan Allah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itulah Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-42 tadi mengatakan kepada Nabi Musa, wala taniya fi zikri, janganlah kamu lalai dari mengingatku, janganlah kamu lambat untuk mengingatku, janganlah kamu lemah untuk mengingatku. Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat ini, beliau berkata, aku sentiasa bersamamu melalui pemeliharaan, pertolongan, dan sokonganku. Maka sepanjang Nabi Musa berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, menyeru masyarakat Mesir, menyeru Firaun dan menyeru Banu Israel untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, Musa sentiasa yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala sentiasa ada bersama dengannya. Bahkan nanti kita akan jumpai ayat yang ketika Nabi Musa dan Bani Israel sudah berada di tepi lautan dan dari kejauhan sudah nampak Firaun dan tentaranya pergi mengejar mereka, maka ketika Bani Israel mengatakan kepada Nabi Musa, mesti kita kena tangkap, inna lamudrakun, maka dengan penuh keyakinan Nabi Musa mengatakan, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Tidak mungkin mereka menangkap kita, kerana bersamaku ada Allah yang akan memberikan kepada kita petunjuk jalan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada ayat yang ke-47 Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa'tiyahu, maka datanglah kamu berdua kepadanya, itu kepada Firaun. Faqula, lalu katakanlah kamu berdua, katakanlah kepadanya, inna rasula rabbik, sesungguhnya kami adalah dua utusan Tuhanmu. Ayat ini menjawab soalan yang tadi ada puan yang bertanya, adakah Nabi Harun adalah seorang rasul? Allah Subhanahu wa taala memberikan jawapan di dalam ayat ini. Allah perintahkan kepada Nabi Musa dan Harun untuk mengatakan, inna rasula rabbik, sesungguhnya kami berdua adalah dua rasul Tuhanmu, dua orang yang diutus oleh Tuhanmu. Maka Musa adalah nabi, Musa adalah rasul, Harun adalah nabi, Harun adalah rasul. Fa'arsil ma'ana bani Israel wa la tu'azibhum, maka bebaskanlah kaum Bani Israel mengikut kami dan janganlah engkau menyiksa mereka. Ada beberapa maklumat yang perlu kita pahami di sini. Yang pertama adalah Nabi Musa bukan sahaja diutus kepada Bani Israel. Nabi Musa bukan sahaja diutus oleh Allah kepada Bani Israel, tapi Nabi Musa juga diutus kepada Firaun yang bukan berasal dari golongan Bani Israel. Nabi Musa juga diutus kepada ahli keluarga Firaun yang juga bukan berasal dari keturunan Bani Israel. Nabi Musa juga diutus kepada masyarakat Mesir yang juga bukan berasal dari kalangan Bani Israel. Sehingga ketika kita mengatakan bahwa risalah Nabi Musa hanya khusus untuk Bani Israel, ia adalah satu kefahaman yang salah. Ia adalah satu kefahaman yang keliru. Kerana Nabi Musa pun diperintahkan untuk berdakwah kepada Bani Israel, selain berdakwah kepada Bani Israel, juga diperintahkan untuk menyeru kepada Firaun, ahli keluarga Firaun, pengikut-pengikut Firaun, dan juga kepada masyarakat Mesir. Tapi selepas mereka semua menolak, Allah Subhanahu wa taala
perintahkan Nabi Musa untuk keluar dari Mesir membawa Banu Israel, dan barulah pada ketika di mana Musa hanya hidup bersama dengan Banu Israel, disitulah risalah Nabi Musa memang khusus disampaikan kepada Banu Israel. Tapi dalam perjalanan ketika berjumpa dengan penduduk dari negeri-negeri yang lain yang dilalui dalam perjalanan bersama dengan Banu Israel, mereka pun akan mendapatkan seruan dakwah dari Nabi Musa, dari Nabi Harun, dari Banu Israel. Sehingga agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa bukan agama untuk satu kaum, tapi ia adalah agama Allah untuk umat manusia. Tentunya perbezaan antara dakwah Nabi Musa dengan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup untuk menyebarkan seruan dakwah bukan sahaja kepada masyarakat Arab, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengutus sahabat-sahabatnya untuk menyampaikan seruan dakwah kepada masyarakat yang bukan Arab pada ketika itu, dengan menulis surat untuk menyeru kepada agama Allah kepada pemimpin yang hidup pada ketika itu, pemimpin Rum, pemimpin Parsi, dan pemimpin Mesir, sebagaimana nanti kita akan jumpai salah satu contoh surat yang dikirimkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyebarkan seruan dakwah bukan sahaja kepada masyarakat Arab tetapi juga kepada masyarakat yang lain. Maka dakwah Nabi Musa pun luas, dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga luas. Memang ada sebahagian dari nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan hanya untuk berdakwah kepada kumpulan masyarakat yang mereka hidup bersamanya sahaja. Itu ada di dalam sejarah nabi-nabi terdahulu. Tapi Nabi Musa hampir sama risalah dia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bukan sahaja menyampaikan dakwah kepada ahli keluarga, bukan saja menyampaikan dakwah kepada satu kumpulan, bukan saja menyampaikan dakwah kepada satu kabilah atau satu bangsa. Kemudian perkara yang kedua yang ada pada ayat ini, ianya mengisyaratkan kepada kita tentang bagaimana sikap dan perlakuan yang dilakukan oleh masyarakat Mesir dan Fir'aun pada ketika itu kepada Banu Israel, yang mereka menjadikan sebahagian dari Banu Israel sebagai pekerja tanpa upah, sebagai hamba abdi kepada mereka pada ketika itu. Dan perkara seperti ini terjadi kepada Banu Israel dengan beberapa sebab. Di antara sebabnya memang sebagian orang mengatakan kerana perangai Banu Israel itu sendiri yang mereka tidak mahu bercampur, tidak mahu berbaur dengan masyarakat Mesir ketika itu, sehingga semakin lama mereka semakin terpulaukan oleh masyarakat Mesir. Kerana sikap mereka, maka mereka mendapatkan perlakuan yang buruk dari masyarakat Mesir. Dan bukan sahaja itu, tentunya kezaliman, kesombongan Fir'aun menambahkan lagi keadaan yang buruk pada Banu Israel ketika itu. Maka ini diantara bahagian yang menjadi seruan dakwah dari Nabi Musa kepada Fir'aun untuk membebaskan Banu Israel dan tidak menyiksa mereka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad ji'naka biayatin mir rabbik." Sungguh kami telah datang kepadamu dengan membawa bukti. Ini perkataan ayah, kita terjemahkan lagi dengan maksud bukti, kerana pada ketika ini Nabi Musa belum lagi mendapatkan ayat-ayat kitab Taurat. Maka yang dimaksud dengan ayah adalah bukti, mukjizat yang Nabi Musa zahirkan kepada Fir'aun. Wassalamu ala man ittaba'al huda, dan salam sejahtera, keselamatan di dunia dan di akhirat, ala man ittaba'al huda, kepada mereka yang mengikuti petunjuk. Ayat ini menunjukkan kepada kita bahawa
kita dibolehkan mengucapkan salam kepada orang bukan Islam dengan bentuk lafaz seperti ini. Mengucapkan salam kepada orang yang tidak beriman dengan lafaz wassalamu ala manittaba'al huda. Salam sejahtera kepada orang yang mengikuti petunjuk. Ini karena ucapan salam adalah doa, dan salam pun di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Keselamatan dan kesejahteraan. Allah yang memberikan keselamatan, Allah yang memberikan kesejahteraan. Yang tentunya bagi orang yang beriman, keselamatan dan kesejahteraan bukan sahaja perkara yang diharapkan untuk didapatkan di dunia, tapi keselamatan dan kesejahteraan yang didambakan, diharapkan, diinginkan oleh orang-orang yang beriman adalah keselamatan dan kesejahteraan di akhirat sana. Jika itu maksud dari assalamu, maka sudah tentu ia sesuatu yang tidak layak untuk dimiliki oleh orang-orang yang tidak beriman. Orang yang tidak beriman tidak layak mendapatkan kesejahteraan dan keselamatan di akhirat, karena mereka telah derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak beriman kepada Allah. Tapi dalam kehidupan di dunia, keselamatan, kesehatan, harta yang melimpah, Allah boleh berikan kepada sesiapa sahaja, sama ada yang beriman ataupun yang tidak beriman. Berkaitan dengan perkara ini, Al-Imam Ibnu Katsir berkata, ini bermaksud keselamatan, kesejahteraan mungkin diberikan kepada kamu, wahai Fir'aun, jika kamu mengikuti petunjuk. Sesiapa saja yang mengikuti petunjuk, layak untuk mendapatkan keselamatan, kesejahteraan di akhirat sana. Adapun jika tidak beriman, tentu tidak layak untuk mendapatkan keselamatan dan kesejahteraan di akhirat. Karena itulah Rasulullah SAW, ketika Rasulullah SAW menulis surat untuk berdakwah kepada pemimpin pada ketika itu, maka selalunya Rasulullah SAW akan mengucapkan salam dengan lafaz salam yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada Nabi Musa. Maksud dari apa yang tadi saya sebutkan, Rasulullah menulis surat, maksudnya adalah Rasulullah menyuruh sahabat yang menjadi juru tulis Rasulullah SAW untuk menulis surat, dan surat itulah yang kemudian akan ditandatangani oleh Rasulullah SAW atau diberikan cop oleh Rasulullah SAW sebagai tanda bahwa itu adalah surat rasmi dari Rasulullah SAW. Umar bin Khattab radhiyallahu an mencadangkan kepada Rasulullah SAW untuk membuat cop nama. Umar mengatakan kepada Rasulullah SAW, orang-orang sana, pemimpin-pemimpin sana, mereka tak terima surat jika tak ada copnya. Maka Rasulullah SAW pun menyuruh sahabatnya untuk membuat cop surat bagi Rasulullah SAW yang di dalamnya tertulis Muhammad Rasulullah. Di sini Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, sebab itu apabila Rasulullah SAW menghantar surat kepada Heraklius, Maharaja Rum pada ketika itu, pada permulaan suratnya Rasulullah SAW mengatakan, Bismillahirrahmanirrahim, min Muhammadin Rasulillah, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, min Muhammadin Rasulillah, dari Muhammad pesuruh Allah, dari Muhammad utusan Allah, ila Herakl Azimir Rum, kepada Heraklius pemimpin Rum, salamun ala manittaba'al huda, kesejahteraan, keselamatan bagi sesiapa yang mengikuti petunjuk. Amma ba'du, fa inni ad'uka bidi'ayatil Islam, sesungguhnya aku menyeru kamu dengan seruan Islam. Fa aslim, maka ikutlah, tunduklah kepada agama yang Allah turunkan ini. Taslam, maka kamu akan mendapatkan keselamatan. Yu'tikallahu ajraka marratain,
Jika engkau tunduk kepada perintah Allah, maka Allah akan berikan kepadamu pahala yang berlipat kali ganda. Karena jika Raja Rum pada ketika itu masuk Islam, maka sudah tentu ia akan memberikan kesan yang besar kepada masyarakat Rum pada ketika itu. Tapi dalam keadaan ini masyarakat Herakl memilih untuk tidak beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun pada sebahagian riwayat ada beberapa tanda yang menunjukkan dia puas hati dengan seruan dakwah yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pada ketika itu menyebabkan terjadinya kekacauan di kerajaan itu ketika pemimpin Rum pada ketika itu menzahirkan ketertarikannya dengan seruan dakwah yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kerana kepentingan dunia yang lebih dia pilih, keselamatan kerajaan dunia yang lebih dia pilih, maka dia memilih untuk tidak tunduk kepada seruan dakwah yang dibawakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bahagian dari surat yang ditulis kepada pemimpin Rum pada ketika itu, dan apa yang ada di belakang saya ini itu yang dijumpai di museum yang dikatakan bahwa ini adalah teks asal surat yang ditulis oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Rum. Ia tak dapat dipastikan bahwa ia adalah satu naskah yang asli. Ini kerana ia surat yang dikirim ke Raja Rum pada ketika itu, yang sudah tentu ia ada di dalam simpanan kerajaan Rum pada ketika itu, boleh jadi dikuasai oleh umat Islam sebab banyak tempat-tempat yang dulu dikuasai oleh kerajaan Rum telah berhasil dikuasai oleh umat Islam. Di antaranya adalah ketika umat Islam menguasai Turki sekarang, boleh jadi dijumpai surat yang dulu asalnya ditulis oleh sahabat untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kirimkan kepada Raja Rum ketika itu. Ayat yang terakhir, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna qad uhiya ilaina annal azab 'ala man kadzdzaba wa tawalla." Dan sesungguhnya telah diwahyukan kepada kami bahwa azab akan ditimpakan kepada orang yang berdusta dan berpaling, kepada orang yang mendustakan kebenaran dan berpaling dari petunjuk yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah telah memberitahu kami antara wahyu yang diturunkan kepada kami bahwa hukuman akan dijatuhkan secara khusus kepada mereka yang mengingkari ayat-ayat Allah dan berpaling. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini ayat yang ke-42 sehingga ayat yang ke-48 dari surah Thaha. Banyak pengajaran-pengajaran yang tadi kita dah pelajari dari ayat-ayat yang mulia. Di antara pengajaran utama yang tadi kita sebutkan adalah jika Allah menyuruh Nabi Musa untuk mengucapkan perkataan dengan lemah lembut kepada Fir'aun, dan Fir'aun adalah manusia yang syirik kepada Allah, manusia yang derhaka kepada Allah, maka sudah mesti kita mengucapkan perkataan dengan lemah lembut kepada sesama orang yang beriman. Terkadang ego kita membawa kita kepada memusuhi sesama orang yang beriman lebih besar daripada kita memusuhi orang-orang yang tidak beriman. Kata-kata kita lebih kesat kepada sesama orang-orang yang beriman dibandingkan dengan ketika berbicara kepada orang-orang yang beriman. Pengajaran dari kisah Nabi Musa tadi, pengajaran dari dakwah Nabi Musa tadi mengajarkan kepada kita untuk melakukan yang sebaliknya. Atau bahkan jika kepada orang yang musyrik sekalipun kita disuruh untuk bertutur kata dengan baik, sudah sepatutnya kepada sesama orang yang beriman lebih lagi kita berkata dengan kata-kata yang lemah lembut dan baik. Kemudian pengajaran yang kedua,
Ucapan salam adalah doa keselamatan dunia dan di akhirat. Maka di akhirat nanti yang layak untuk mendapatkan keselamatan hanya orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Maka doa salam yang bermaksud semoga mendapatkan kesejahteraan di dunia dan di akhirat hanya layak untuk didapatkan oleh orang-orang yang beriman. Adapun jika orang yang tidak beriman, maka mereka boleh didoakan, diucapkan salam sebagaimana yang Allah ajarkan kepada Nabi Musa, sebagaimana yang juga diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, assalamu ala man ittaba'al huda. Semoga kesejahteraan Allah berikan kepada orang-orang yang mengikuti petunjuk. Ada soalan, siapakah rasul-rasul yang dimaksud dengan rasul-rasul ulul azmi? Ada 6 rasul-rasul yang disifatkan sebagai ulul azmi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh. Satu lagi siapa? Sekejap, satu lagi 6. Musa, Ibrahim, Isa, Musa, Ibrahim, Muhammad, Isa, Nuh. Ada 5, maaf. Ada 5 Nabi Ulul Azmi. Ada 5 Nabi Ulul Azmi. Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan Nabi Nuh alaihimussalam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Nabi Yusuf adalah seorang nabi. Nabi Yusuf adalah seorang rasul, tapi tidak masuk dalam himpunan yang disifatkan sebagai ulul azmi. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini perjumpaan kita petang hari ini. Semoga ada ilmu dan manfaat yang kita pelajari. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dan seperti biasa, jika ada apa-apa kesilapan yang terucap, wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, berikanlah peringatan, sesungguhnya peringatan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih, Ustaz.